对了，他对那也用。Se café pues 8 de agosto algo eso. 好，是吧？你在波打野有好像有我说的哈，好模式。我说这个。ده مباراة تعرف شنو ده تسكو دي مباراة أحمد مواعات Что? Что было? Что? Да. أنا ولا إقدام دون ليش؟ كده تعرف ما قالوا هذا ليش؟ ما أدري أبغى أخاف كويس. Korrekt, sniper. Korrekt, اسمع تمثيل زميلي كلا سنايبر روش ناشر فيها احتمالية ساحة حلوش داود لسه بوام لسه حلو سنايبر روش نسا كوريت نسا فوق باستا يقي قوضي عمو مستر بحل شو عمو ندير حل ريس بيع شيء достижение вопрос. Раунд начался. Кто дуется? علي حين يرتك هذا كوريت نفسه يقول حوار شو призрак شيء هو بس دي الان ده ديانا Содиане бага حوار Первый этаж, что было? Шабы меда, Allah. Sun resi, sun. Def tuan sun. Def туристун. Мы победили. Команда противника уничтожена. Смотри и учись. Охраняйте коды запуска от врага. Таким слабакам здесь не место. Раунд начался. كوريت شرط ايه Гейшун. كوريت شو هيرت مده Resu şu buraya Fişkaçma resu. Bırak حول وقتي وقع بوشن شابه انا عضينا وقت سنايبر فن الثاني استنوا سنايبر داود перезаряд я смотрю. Тука и мост я. سنايبر جون كوريت نكتا Она лёч. Версия шукишка арху. لسه هو شو عم يدك لسه غلط وشو Да, بس я вот фишка, что вентиляция, что мало вентиляция, халва уже хакает, уже бицуна. داود Я хочу халва или маму. ما يوسف Тюэ антиеруши. Кишка ёл чаво шон. Подвал чаво, подвал. Ару. Первый чаво. Уж мама. داود Извини, вала. طلوخه وتخ دياوني عشكو نونيوخا بس داستن بس ده بقوا وضع تبغى صدق باتها بارسوس
Да. Да, Маша, да, да. Курятник, ну-ка, у тебя. Граната пошла! It's not done now. Курятник, что, шушон, шарподи. Беслан. Kendisi yes. Кев, рушон по курятнику, валоши, сутенши, валасана. Мы выиграли. Kendisi. اسمعني جرانات Kendisi yaptığımız. Секунды запуска от врага. ما قواستا اسمع جرانات Раунд начался. Evet. Фишка, рушон. علي السودينة كاديرتنا Получила. هون يعني فيها Фишка, надо. عوض Вот, я висит. نعبر لبا Захватите коды запуска. Severi tek böyle uçları ve tavu. حلوة كان سبعة Начался. Салахайтла напали. Ага. Граната! Верните коды запуска на базу. День на. Коды запуска возвращены на базу. Ходи сюда. زين عافية Мы победили. Команда Фудза, мафия. запускать и отнесите их на базу. Раунд начался. Что не за. Рашиш عبوي دشن. Кидай гранату! Kriyatik ya uçak şu isti. Hasa isti. Ne şu? День на. Шон, пацан, биться. Ой, да, хуево, твой.